Pinangunahan ng Philippine Crop Insurance Corporation o kung PCIC an indemnity check distribution ngadtuhan 22 nga mga parpangisda hagiwan. Subayhan impormasyon nga nakuha nati kang PCIC may the total nga 450,376 pesos o government subsidy an ipahamtang ngadtuhan sabi nga mga benepisyaryo nga nagkahihibang adton ira mga pakabuhian sugad ang fishing boat ngan ira mga bunuan durot han naglabay nga mga bagyo han nakalabay nga tuig. Hirain enrolled han sabi nga programa nga nakakarawat hin indemnity check o cheque como bayad danyos tikang ha PCIC ngan ang kantidad inakadepende han nahibang ha ira pakabuhian. Sumalakan Mr. Cresley Montaliana, Insurance Underwriter han PCIC Provincial Office, nga importante nga makasumiter largo hirahin notice of loss ano sa nga farmer hatak na nga nahibangan iraging papakabuhian, dependehan commodity o pakabuhian nga iraging pa-insured, kataliwan hin bagyo o ano man nga kalamidad. Hirain pwede magpahibaro ang Municipal Agricultural Office nga na makaaro gihapon hin iba pa nga mga kinahanglan nga requirements para hapag-claim han insurance. Kaling pa amon opisina at amon palite is kinahanglan nila mag-notice amon nga sugod ang sitwasyon nila farm nga nahibang, so kinahanglan natin mag-notice lang talaga hera para natin mataganin ibang nga mga dokumento na para hera mabayadan. Padayon gihapon ang ira pagpahamtang hin libre nga insurance nga duhan por pangisda ngan parag-uma para han bisan anuman nga commodities. Sugadin humay mais, high value crops ngan fruit bearing trees. Ha fisher sector gihapon para han aquaculture farmer sugadan bangus, tilapia ngan seaweed. Samtang fishing boats naman, motorized o non-motorized boats sugad man ang mga bunuan. Tikang dinihagiwan Eastern Samar inimawrin sila Mida, Eastern Samar News Service.